La missione suicida Perché Guarda quanta cacchio di gente ce l'hai Guarda quanta cacchio di gente ce l'ha sotto Allora aspetta Facciamo un giochino Tac Iniziamo un po' uno sterminio di massa Magari non mi brucio io però Mi prendo fuoco Guarda quanta gente sta là sotto Guarda Quanta gente sta là sotto Ma è una festa È una festa Oddio quello che ha Ah quello è un villager Morto Ma che cacchio stanno facendo quelli là Sono buggati Ma non fa niente sta cosa Vaffanculo Un po' inutile Ma qua che dico E che faccio Allora facciamo così Tac No non così Sbagliato Già sbagliato il piano Allora C'è un appio qua Sì No No Sì Non serve a niente là Là Ok E uccidiamo lì Vamono Ah ma si è creato Non la coble Si è creato proprio la stone Beh Ora aspettiamo che muoiono Allora Scendiamo là sotto Così Cerchiamo di creare un appio qua Per buttare un altro po' di lava Dato che quelli stanno morendo bruciati E ma qua sta l'acqua Allora facciamo così Uno Due Ecco E morissero Morissero bruciati Ah ma là c'è un'altra E' un'altra sorgente Quella Sorgente Eh Ma C'è anche una strega Non so se l'avete vista Vabbè Tanto si sta pusciugando Uhuu Guarda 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 Eh No Qua ti voglio fallire Uno Due Uno Due Ok Là sono morti Ora buttiamo qua sotto Ok Ma là c'è pure un annegato Ma che sta qua sotto Guarda E tu E tu che vuoi Tu che vuoi Oh vieni a registrare con me No dove vai Eh O mi butto Mi faccio prendere O mi butto e scappo di là Non c'è della TNT Non c'è della TNT Non c'è della TNT Allora facciamo così Eh O lava O la spacca Pam Lava Non serve a niente La lava Non serve a niente Sto ammazzato tutti Boh Perché non lo so No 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 Muoio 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 Oh oh Tu che vuoi Ok Vieni Fatti sotto Fatti sotto Vieni qua Vieni Fatti sotto Vieni Ok Aspetta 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 Ok Ho mangiato Recupero un po' di vita Magari Magari rigenera Magari Ok Piano piano Le sta rigenerando C'è già fame Bro Dai rigenera Ficchia tutti col piccone Non stiamo scherzando Ok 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 No Aspetta Aspetta Ho sbagliato Sì Bruciati No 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 Ok Ok Ma va Ma va Stai zitta Lurida babbana Eh no Tu sei una sega Non sei una babbana Non può essere Ferma Mezzo cuore Mezzo cuore Eh Cazzo Ma sono scemo Mamma mia Ho finito tutto Ho finito Ho finito tutto Ok Allora Aspetta Aspetta Calma Calma È stato un bel Un bel combattimento Però eh Ho solamente fame Ok Ok Mamma mia Allora Aspetta Aspetta Eh Devo fare Ho visto Ho visto già Dei dimanti Dei dimanti Faccio questo bunker Così Aspetta Mi prendo la crafting Non la carne Almeno questa ce l'ho La uso Ma ciò si ce l'ho A voglia Ok Allora mi fa La spada e diamante Mi posso fare È vero Cazzo Ma ci ho pensato Vabbè Dai No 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 Aspetta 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 Calma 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 Con calma Si fa tutto Allora Allora Ok Ci abbiamo la spadina Cazzo la lasciamo Ci prendiamo la crafting E pronti a spaccare il culo a tutti ragazzi Oh ieri ho visto il film di una principessa che ammazzava a tutti È stato bellissimo Davo ammazzata a non finire a tutti quanti Allora Ci siamo Ragazzi avevo fatto Veramente Tutti contro uno Cioè Oh ma Perché continuo a piazzare Quello che volevo fare Un diamante Solo uno Vabbè Ci accontentiamo Tu Eh tu sei mio No Questo qui Questo qui Oh Cristo Questo qui Eh ma sono scimo Ma state che c'è l'acqua Ero scimo se non mi buttavo nell'acqua L'armatura sicuramente l'avrò finita Sicuramente Ce l'avrò mezza distrutta Non saprò neanche lì come far resistere Allora I diamanti da quello che capite Abbiamo trovato a terra Non lo so Forse li avete visti E io no Non lo so Ma mi ha droppato qualcosa Ma è stato inutile Ma strega maledetta Eh no Questa ci serve per le pozioni Al massimo buttiamo Uno E due Ok Vabbè Le armi vecchie Nel caso Di Pericolo Le usiamo Lassano due ragni Vediamo l'armatura come sta Abbastanza male Ma va bene così Venite qua Venite qua Fatevi sotto Belli di mamma Pam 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 Vieni qua Mamma mia E chi sono E chi sono Giovani mucciacci Ah che cazzo c'entra Giovani mucciacci Va bene Lassate i materi inutili Qua sono i diamanti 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 No Ok Qua sono tutti ragno Non ci serve Ferro No A quanto pare Era l'ultimo diamante Rimasto qua Cioè noi abbiamo Ucciso Abbiamo picchiato Abbiamo fatto La peggio guerra Dei mondi Tutti contro uno Eh Ho dovuto ammazzare Monstri su mostri Monstri Cioè gente che era già morta Che mi sto pure mangiando Per un diamante Cosa si fa per la ricchezza Mamma mia Ora Ne avevo cinque Benissimo Non ce ne serve a niente Però ne avevo cinque Comunque Allora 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 E mai mi dovevo fare la valigia Per caso Ah si Vabbè Sarà per la prossima volta Eh Allora Allora Lassate il Comunque Questa è l'altezza Diamanti Di diamanti Da quello che ho capito No Quindi nel caso Proviamo a scavare Nella vicinanza Ancora dovessimo Veramente Trovar I diamanti Oddio Questa è l'ametista Sembra un bozzolo Diametista Vediamo La palla diametista No Non c'è Peccato Aspetta No No Non Non era Peccato Pensavo di aver trovato l'ametista Cioè Non so che serve l'ametista Però è figa Cioè Un materiale Bene Poi Abbellire casa Non c'è niente Oh Aspetta che Forse ho visto qualcosa Un diamantino No Niente Peccato Peccato Cioè Ho ucciso Ho sterminato Molte persone Per niente Guarda C'è qua No Non c'è proprio niente Ma Che dupalle Mi toccherà risalire Innanzitutto Facciamo un altro po' Di torce A posto Eeeh No Blu Facciamo un ponticello Come un deficiente Ok Qua Qua stava un altro posto No Qua sta Ah Noi siamo arrivati di qua Ok Qua sta Della lava Posso provare Eh ma sono scimodo Scavato Veramente Quella paura Allora Torcia Non c'è niente Assolutamente niente Però c'è Questa salita Ok Qua ci sono Dei lapis Vabbè Ci vediamo Al prossimo episodio Questa salita Questa salita